Наа чыл кӧзенек тохтатча марығ Асхыс аймааның чуртазында пик орных парды. Пӱӱл ол сигізінҷі хати иртірілген. Анда полған на чурт ээзінің паза тоғыс пірігізінің аралазар оңдайы пар. Марығда пис аймах номинация чарлалған: ӱгредіг, имнег, культура паза спорт учреждениелері. Алағынҷа кізілер постарының тураларын Наа чыл пайрамына удур чазап саларға киректер. Полған на сай кӱстерін сынап кӧрерге сағынчатханнар саны ӧсче. Хайзылары нинҷе-нинҷе хати чиңістіг орыннарны холға кирчелер. Пу син тустың аразына аалларны чазиры кибірге кір парды. Пу марығ чит сыхсох, чыл тоозылчатса, пістің аалда даа ал полза, чазап сыхчалар кізілер. Олар тіпчелер, марығ даа нимес, пос кӧңнін кӧдірерге. Піс, культура тоғынҷылары, идӧк, ну, пістің культура туразы ол, пу ниме дее полбаза, чарлабазалар даа пу марығда, піс чазирға кирексібіс. Орын алчатса, ӧріністіг ох пілдірче, а піс чылдаң сай араласчатса, аннаңар сағынминчабыс, ну, піс хайдағ-да. Ну, сағынчабыс, килізер, килізер, киліспезі, киліспес, иди сағынып, аралас ла кӧрчебіс. Индіркі Тӧӧ аалдағы библиотека пӱӱл позының номинациязында ӱзінҷі орында пол парды. Ағаа сыйыхха 1500 салковай пирілген. Чиңісчілер санында ідӧк Ӱс Чулдағы паза Таштып пилтіріндегі библиотекалар адалған. Музейлер аразында пастағы орынға Улуғ Хуртуях тас музей сығып алған. Наа чылны удурлирға чахсы тимнен салтырлар аймахтағы школалар. Прайзынаң сіліг чазал парған Индіркі Тӧӧ аалдағы школа. Ағаа диплом паза 5000 салковайға сертификат пирілген. Уғаа тың кӧңнібіс кӧдірче. Піс уже, хайди тигі, следующий чылға уже сағынчабыс, хайди уже пасха иди сіліглебізербіс школабыста. Піс хакас календарьдаң иткебіс прай кӱзенектерді, пістің анда 12 чыл кӧзіле кӱзенектерде. Паза ам пӱӱлгі пістің хакас календарьның, хайди, килескі чылы, я, піс килескі хоос салғабыс. И килескіде пістің пилінде пістің хакас узоры хоосталған. Ну, и, ну, кӧбізін піс пістің национальный нимеге тӧстенгебіс. Ааллар аймах кінінең тиңнес полбас. Аннаңар олған садтары ікі пӧлікке чарылғаннар. Пастағызында Асхыстағылар марығласханнар, ікінҷізінде пасха ааллардағылар. Мында чиңісчі полыбысхан Катановтағы олған сады. Ирткен чылда ідӧк конкурста араласхабыс, че піс анда пірдее ниме ӱтпеебіс. А пӱӱн, піліп алғанда, что конкурс полар, піс прай коллективнең чыылызып полғабыс, чоохтазып полғабыс, и кӧңнібіс кӧдіріл парған аралазарға тіп. Кӱскӱзін піс ідӧк пастағы орын ӱт полғабыс, чахайахтар одыртханда. А ол анда ахча пиргеннер. Ол ахчаны піс вот пу Наа чылға прай хоратысхабыс. Гирляндалар алғабыс. Мында піске сертификат пиргеннер. Аны кӧрербіс, хайдар хорадарға. Аал чуртағҷылары амғы тустағы технологияларнаң чапчаң тузаланчалар. Полған на тоғыс пірігізі, чурт ээзі аймах ӧңнернең чарапчатхан гирляндаларны алып ілчелер. Че аның позының оңдайлары пар, хайди идерге. Кӱн чарина тураның прай сілиин паалап полбас. Харасхы поларын сағирға кирек. Спорт учреждениелері аразында Асхыстағы «Афалина» бассейн паза Сергей Карамчаковтың адынаң спорт комплексі таныхталғаннар. Чӱрекке ӧріністіг, что пістің чон, хайди, ну, піди активный. Я, постары сағынчалар, что, ну, уже пістің же чир, я, пістің туралар, пістің аалҷах. А сис піс постарыбыс сыранмазам, кем піске полызар? Абаканнаң же кізі килбес, я. Аның ӱчӱн иди прай сағынчалар. Не, прайзы нимес, ну, кӧбізі. Постарының тураларын чазап, сыйыхтығ орыннарға сығып алған кізілерге ідӧк аарластығ пічіктер паза ахчалығ сертификаттар пирілген. Алексей Боргояков, Алексей Бурнаков, хабарларға.